Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bicibbar September 30 tarík 2021. Yián to ekkán Ukiya Newsor moidde Mastor Muhibbullah sábor befare Dokkin Eciyar Human Rights Watchor ziba director Minakshi Ganguly asé, ibaye Bangladec sorkarore ekkán dorhás goijjé de hóbor loiyóre onorar sámne así. Añí Mufti Iliyas Hanif Nadwi. South Eciyar Human Rights Watchor director Minakshi Ganguly Bangladec sorkaror hañsé e hotár dabi zanaiyé de ki, Mastor Muhibbullar hottár moidde, ibare kotol goronor moidde zara zorito asé, zara murtakeb asé ba mujrim ól asé, itarare toratori gereftar goriyóre cásti dibor intezam goríbolla hoi dorhás goijjé. Minakshi Ganguly aró e hotá hoiyé de ki, Mastor Muhibbullah sábor intekalor dara itara uggúa asóli bondú arai félaiyé. Rohingya koumolla Mastor Muhibbullah sáb uggúa beci guruttofurno awaz accíl, beci bálo awaz ola accíl. Ibar kotolor dara e hotá zana óiye de, e hotá proman óiye de ki, sádinotar fokke, azadir torofdari ar noforotor de fitnar hélaf hotá hoón hoóde yián beci zukifurno, beci hótornak. Minakshi Ganguly aró e hotá hoódde, Mastor Muhibbullah sábor hottá só Rohingya kempor moidde zedin hámla ó, inor todonto gorá zouk. Misis Ganguly aró e hotá hoódde, Mastor Muhibbullah sáb hámica Rohingya rifuji ólore Bangladecót zaga diyé de yiánolla Bangladec sorkaror beci ehsán cíkar goríyore hotábattari hoitó. Bangladec sorkar, Bangladecóttu Rohingya rifuji ólore cántir sáte, izzotor sáte, nirafottar sáte Bormar moidde ferot nizaibolla awaz ól tulat táito. Minakshi Ganguly Bangladecór prodánmontri Cek Hasinar hañsé e hotár dabi zanaiyé de ki, ze Cek Hasina bektigotobabe Rohingya rifuji ólore surokka, mani hefazot raibor, hefazot goribor wada dil. Ze e hotár dabi gorédde ki, moidde ei hottákandor sáte zara zorito asé, itarare bisaror aotar moidde aníbolla, beci toratori itarare cásti dibolla. Ek boyanor moidde Minakshi Ganguly e hotá hoiyé de ki, Mastor Muhibbullah sáb Bangladecór moidde aiccé de tokriban 1 miliyon Rohingya rifuji ólor neta hísafe haz goittó, zara Bangladecór moidde rifuji óibar cómor moidde becabeci duk hoctho faiyé. Mastor Muhibbullah sáb Rohingya ólor birudde Myanmar senabahini óle ze oforad goijjé, inor nothifottoro, dolail ól, hagosfottoro ólore antorjatik foramor moidde Rohingya rifuji ólor odikarolla hásil goríbolla buli pec goijjé. Mastor Muhibbullah sáb kissúdin age tar e somosto hamolla buli e Rohingyar fokke ba Rohingya ólore nizor decót ferot nizonor befare ei hamolla buli hottar humki faiyé de yián zanaiyé. Minakshi Ganguly aró hoódde, Muhibbullah sáb hámica Rohingya ólore nirafottar sáte, beci hefazotor sáte, izzotor sáte fotteborton, yáni Bormar moidde wafes loi zaibor befare ar tarar hukuk ól, bobiccotor plan ól loiyóre ar Rohingya ólor hás gorí mot prokacor odikar loiyóre hotábattari hoitó. Hotábattari hoónor, nizor rai zahér gorónor azadi loiyóre becabeci hotábattari hoitó. Misis Ganguly aró e hotá hoódde, Mastor Muhibbullah sábor intekalor dara cúdu kempor moidde Rohingya óle ze hukuk ól, nizor tahaffuzat ól hásil goríbolla ze kucíc gorér, inor moidde nuksan aibó de no, bolke Bormar, bolke Rohingya ólore nizor izzot sommanor sáte nizor rait loiyóre Borma zonor ze